Aziya report mutabek zana giyé dé, US edde Irane Pakistan or mazé aiyóre ceasefire óibolla, zibá niki tará hotábattára solaiyé, híba ceasefire nóoiyó, híba fail giyói. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó? Zará daily hóbor hóbori soódde asó, onorá beggílin bála asó bóli acá gorómor. Alhamdulillah, mui yó bála asóm onorár doborote. Hás gorí aziyar tarík óilde 13 Epril 2021, aziyar din óilde cómbar. Foóila sázar update hóbor óilde, Iranottú edde US ottú ziín delegation aiccé Pakistanor Islamabador mazé, Iran edde US, tará dunú decór dormiyanor mazé deal goríyoré negotiation óibolla, ceasefire goríbolla zibá hotábattára solaiyé, híbar mazé Amerikaye Irane ziín option diyé híin no mane dé híyanolla bóli Irane reject gorí félaiyé. Zibá tará hotábattára solaiyé, híba negotiation zibá goijjé, híba zasé tará nóoiyó, Irane híba reject gorí félaiyé, híba fail giyé goi. Yar fore zaiyóre update hóbor óilde, Amerikattú zibá niki vice president aiccé, zar nam niki JD Vance, híte hoiyé dé United States Amerika zasé ennán biccác no goré zibá niki agreement goittó sar híba. Añára hotábattára hoiyí dé Islamabador mazé híba Pakistane zibá niki héndilla úsong goijjé, híbar mazé Irane ziín hotábattára hoiyé híin zasé añára biccác no gorí aiccé dé híyanolla bóli zasé, ennán zasé nóoiyó hongói zasé. Amerikar vice president zar nam niki JD Vance híte hoiyé dé hénnan zana giyé. Yar fore zaiyóre Iranor torfóttu yó Amerikare ziín option ókkol diyé híin no mane dé híyanolla bóli zasé reject gorí diyé, becá beci media ókkolor mazé leké dé zana zar. Yar fore CNN report mutabek zana giyé. Yar fore zaiyóre ehón zibá niki Libya asé, Libyar torfóttu zasé guccá ókkol zahér goijjé, ar Israel edde ar Amerikar uldha tará tíyaibolla asé toiyar óiye dé hénano zana giyé. Yar fore zaiyóre aró update hóbor ókkol uçí aiccé, Chainar plan mutabek héndilla air defense system ziín asé, híin unór zasé Iran zasé estemal goríbo dé hénnan zana zar. Iranor torfóttu edde ar Chainar torfóttu héndilla deal ókkol goijjé dé dahá zar, becá beci reporter ókkole lekíyore aiyér. Yar fore zaiyóre aró update hóbor ókkol uçí aiccé. Pakistanor mazé zibá niki delegation accíl Iranor edde US or, híbar mazé dhoilla boilla hotá ókkol solaiyé, solaiyé dé híbar mazé asé tará hotábattára no bonor zoriya giyói dé háilla 12 tarikor din Iranor delegation ókkol ruwana diyé dé hénnan zasé Pakistanor media ókkole lekí dé hénnan zana giyé. Yar fore zaiyóre aró US or zibá niki vice president JD Vance híte hoóite sádde, foóila baror mazé 47 bosór baade Iranor delegation loi face to face dehá óiye dé héngori zasé Kashmir Media Watch or mazé raikké dé héttu zana giyé. Yar fore zaiyóre arekkán update hóbor, Arman zibá niki ki asé héndilla Amerikar force asé, hítara edde ar Israelor force ókkol ziín niki air mine ókkol asé, hawai jahaz loi duñre dé, hítarare mari héndilla Lebanoni ekzon Israelor air mine ore hótom gorí diyé ar hítar device ore yó hótom gorí diyé hénnan Al Jazeera hóbor lekí dé héttu zana giyé. Yar fore zaiyóre ehón Turkiyó zasé ehón Israelor uldha hotábattára hoór. Pakistanor mazé zibá aiyóre US edde Irane hotábattára hoiyé híba fail zanor fore ehón Turkiyó tíyai giyé goi Israelor uldha lorai goríbolla. Turkir media mazé hóbor ennán tuli aiccé. Yar fore zaiyóre Falestinor Gazar mazé 13 zon foijjonto US or héndilla plan loi goillé dé Israelor IDF ókkolóre hótom gorí diyé. Giyói dé háilla 12 tarikór din mariyóre. Becá-becí héndilla aró muúmikká zaiyóre larái ókkol zobordós soli aibóu dé dahá zar, larái támaibóu dé dahá no zar. Kiyólla hoiséle, zibá néki hás gorí Iran loidde US loi dil goríyoré negosiyecon óiyoré ceasefire goríbolla cesta goijjíl, híba bondó ónor zoriya, híba rijekt ónor zoriya, muúmikká aró hálot dinottú dine hóraf ói aibóu dé hénnan dahá zar. Amerikar moncáma zehón noó, Amerikaye hénnan kobul nógoré. Ar Irane yó zin opcon ókkol diyé, hín Amerikaye accept nogorónor zoriya Irane dase ceasefire or program híbaré rijekt gorí diyoré Iranor delegecon ókkol Pakistanor rajdán Islamabadottu 12 tarik 4 mac 2021, yáni roibar din ruwana de félaiye, wafes beik giyégoi Iranor mazé. Hás gorí hoiséle, ehón dinottú dine muúmikká aró zaiyóre larái baré aibóu dé homibóu dé dahá no zar. Amerikaye saiyé dé Iranoré zodi dui tin sátta bon gorí rakí faredde óile, tará Lebanoré dé Yemenoré hótom goittí asan óibou dé hénnan tará buzíyoré, tará Israeloré pabon nogorí, hítara ceasefire óibolla bóli asé Pakistanor mazé foóñsai diya. Lekin tará ziyán acá gorí accíl, híyan tarár acá fura noó. Iran honó héddur bekum noó. Irane tarár planoré buzí fari, Irane ki gorí di félaiye, rijekt gorí félaiye. Muúmikká ehón Irane zodi Amerikar loi zodi ceasefire ódde tákile, muúmikká zaiyóre zobordós hámela gorí Lebanon dé Yemenoré hótom goríbou dé Israele hénnan buzí fari dase dóro sokto sokto opcon ókkol Amerikaré diyé. Amerikaye hín no mane, híyanolla bóli asé Iran wafes giyégoi. Acá gorír onorá buzí faijjó. Aijjar hóbor óilde eddúr. Añárar hóbor sóiya, fúniya, like, comment, share goróya, onorá beggúnore cúkuriya. Endilla interesting daily update hóbor ókkol faite mone hoilé, añárar YouTube channel mazé onorá notún ói tákile YouTube channel ba subscribe gorí rakíban. Onorá beggúne soónor fore video share mari di fottí zone saibolla cúzuk gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.